Вӑрнар, Муркаш районӗсенче кашни гектартан 23 центнера яхӑн тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ. Улатӑр тата Шӑмӑршӑ районӗсенче тухӑҫ чи пӗчӗкки. Лаптӑксен 80 процентне пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Хуҫалӑхсенче ҫавӑн пекех ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ. Ленинская искра хуҫалӑхӑн кӗрхи культурӑсем 400 ытла гектар йышӑннӑ, пин ытла ҫурхисем. Ҫурхи тулӑ 80 гектар ытларах юлнӑ. Паян, ыран вӗҫлетпӗр ҫанталӑк чӑрмантармасан ӗҫлеме кирлӗ. Тата Викӑпа сӗлӗ 307 гектар. Вика кӑҫал пулса хытса кӑна пырать-ха. Ҫавӑнпа та кӑшт тӑхтамакӗ. Ӑна 5 кунта вырса пӗтерме кирлӗ. Ӗнер шалкӑм ҫумӑр ҫунӑран хире пач тухайман. Ҫавӑнпа та халӗ кашни самантпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хирте пӗр харӑсах тӑватӑ комбайн ӗҫлет. Пӗрне кӑҫал ҫеҫ туяннӑ. Ҫумӑрсем ҫунӑран вырма тӑсӑлса кайнӑ. Ытти ҫул авӑн уйӑхӗччен пӗрчӗллӗ культурӑсене вӗҫлесе кӳршӗ хуҫалӑхсене те пулӑшнӑ. Комбайнерсем те пирӗн опытный, тахҫанах ӗҫлесе пыраҫҫӗ, ҫамрӑксем те хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Комбайнерсем, помощниксем пӑхса тӑмаҫҫӗ, выраҫҫӗ. Хӑшӗ пӗри апат ҫинӗ хушӑра тепри пырать. Етӗрне районӗпе тыр-пул лаптӑкӗн 80 процентне вырса кӗртнӗ. Тухӑҫ вӑтамран 23 центнер. Ленинская искра хуҫалӑхра акӑ ҫак самантрах хӑмла та татаҫҫӗ. Вӑл 22 гектар йышӑнать. Ытти хуҫалӑхсенче те пахча ҫимӗҫ пуҫтарса кӗртме васкаҫҫӗ. Ҫӗрулми те пӗр 54 гектар кӑларнӑ. 180 центнер урожайность тухать. Ну, тата пирӗн кукуруза на силос пур. Ҫав ӗҫӗсем 60 гектар ҫинче вырса илнӗ кукурузӑна. Пин ҫурӑ тонна силос хунӑ. Республикӑра пӳлмесене 465 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Пӗлтӗр пурӗ 550 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 20 центнер. Ҫӗрулмине 1700 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗр кун ҫурри ҫеҫ пулнӑ. Кӗрхисене 100 000 гектар акмалла, ҫуррине вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.